comrades. Okokuqala comrades ne. Le action yethu yi-action esiyithatha ngoku ne. Siyithatha ngoku nje le action. Ivuswe yinto ne. Imibutho yethu are not aware of what is going on here. So ndiyacela bethuna masimeni ngemedia. Masimeni ngemedia makungafotshwani kuthumelwa izinto. Lento imibutho yethu mayingaboni sesiphuma kwi-videos ingayazi uba kutheni. So ndiyacela ke comrades, ndicela simeni ngokufota. Ndicela imedia ke simeni ngayo. Please. Ngubongwe Mandoyi we-BcmTV. Namhlanje silapha ke eNontyatyambo ngokubizwa sisanqwe sabasebenzi bangaphakathi. Esikhumbulayo ke kwiveki ezimbini ezidlulileyo bekuke kwakho ke isikhalo se-health workers eziphelelwa icontract kule nyanga ipheleleyo. Apho ke zibonakalise into yokubana beziphelelwa icontract and ekucaca into yokubana ibe ngabantu ebebesebenza kakhulu kwiindawo ezilusebenzo kwicandelo likarhulumente kwicala lakwa-health. Namhlanje ke kuzalisekisa ke loo nto kuba namhlanje kubonakala i-health workers ziphelelwe zicontract. Namhlanje abasebenzi ke abaqeshiweyo ngurhulumente kwesi sibhedlele banesikhalo sokubana abakwazi usebenza kuba abanabo abantu abaqeshiweyo for ufufuza abantu, abanabo abantu abaqeshiweyo for ukukhupha ii-files kwaye akukho bantu boncedisa ngaphakathi ukuklina isibhedlele. Batsho ke ngelithi into yobana isibhedlele simdaka ngaphakathi ingakumbi ke bebalule iindawo ezifana ne-casualty ekuthiwa ke isenamagazi womsebenzi wayizolo kunye nendawo yamazinyo ekufumaniseke kusekho amazinyo wabantu bebekhutshwa izolo nanamhlanje. Ngoku ke babona ukuthi bangasebenzi namhlanje kuba abakwazi usebenza kwindawo emdaka enjalo ngenxa yokushota kwabantu abaqeshwe ngurhulumente. Sindicela mani ukuqonda nje ubana nifikile apha esibhedlele ke namhlanje nizele loo nto nizeleyo ngoba kukho le nto enzekayo njengoku ingaba liye nahoywa njani okanye nifumene isihoyo okanye ikhona into ezileyo endiyazocacisa uba kwenzeka ntoni ngaphakathi wangasetyenzwa nje. Ikhona izinto ezileyo, ikhona izinto ezileyo wazochaza into yoba into eyenzekayo bayashota istafu and then contractor azolishwanga and that's why ke ngoku besithi ke ngoku xa baqale phaa ngo-9 strike then ke bakhona umlomo ozayo othi bayastrike because abawuhlayo and then bafuna ungenisa izikhalazo zabo. So ke sisahleli ngoko besifike ngo-5 kusasa size asikawuyakani sizothatha i-treatment zethu. Kuwe ke ngoku nje ubana ujame lapha le nto yokuchaphazela ngenjongo ubambele esibhedlele ndiqinisekile ufika kwakho ngo-5 uneenjongo zophinde ukhawuleze ugodukile. Iyandichaphazela loko zeyona nto bendiyileqa ngelaa xesha bendivuka ngo-5 bendivukela into yoba ndiyazi into yoba xa ndiphe ndaphuma apha ngo-9 ndizawukwazi uleqa emsebenzini. Andikwazanga ke ngokuphangela ndisahleli apha and also xa ulapha masibuye uphume uphethe iphepha xa ungazikhangelela icelayo so ngoba kuzofanele asizimfumana kaloku ngoba ngoku basahleli apha and asiyazi ukuthi ugqiba kwabo uphenduleka mhlawumbi bazawuphinda balantu ke baphinde basebenze na and then ke ngoku if andimfumenanga elaa phepha andimfumenanga i-treatment nangomso kuzawufuneke ndiphinde ndalapha ndazofola kaphinde ngalaa 5 ekuseni ndibe bendilapha namhlanje. Njengoba ufikile ufike kwenzeka ntoni apha kuwo esibhedlele ngaphakathi ingaba lukhona uhoyo olufumeneyo okanye kwenzeke ntoni kuwo? Ewe lukhona uhoyo esilufumeneyo sisi apha ngaphakathi uba ke mna ke ndikhaphe udadobawo wam uze kwi-check up idate yakhe besaphoze bazawaya kwi-check up kodwa kuye kwakho ne-backlog in terms of ii-files because xa ufika apha funeka ufumane ifayile awunongena njengencwadi yakho yakwagqirha ungene ngencwadi yakho. So abantu abaninzi ke abakazifumani ke ezo ncwadi because kuthiwa ku-short staff and then okokunye ne-system computer yabo iye yafreeze so abakhe bakwazi uzifumana. Kodwa ke mna ke ngelakhi eyam iye yafumaneka kodwa ndikwazanga ungena kwagqirha nodada bawam ngoba bezothatha i-treatment kuye kwathiwa abantu aba-on strike ngenxa yento yobana abantu akuqeshwa and then nakwama-casualty kumdaka kungusa. So masivele kube kuzawuba ngu-tools down. Uba ngu-tools down up until when ke sithe xa siyibuza kacaba asikufumani impendulo. Ndiselapha ke ndisalindile kuba lokhu iwari yam udade wam akanayo i-treatment. Yeyona nto ileyo indiwarishayo uba yidate yakhe yobuya and i-treatment yakhe ipheli. So ungazama usecacisela udadobawo inoba mhlawumbi ngumntu ongakanani lona ungazukwazi ngokufumana i-treatment yakhe seyiphele nophela? Udadobawo wam nangathi una-86 or 87 and akakwazi uzihambela kakuhlamba nowandimsheka i-wheelchair apha ngaphakathi. Sisika uzame ucacisela abantu mani njengoba ulapha esibhedlele nje usuka phi ufike ixesha lapha esibhedlele kwaye kwenzeke ntoni nokube ulapha esibhedlele? Mna sise ndisuka eNxarhuni
namhlanje bendinikwa idate namhlanje bendinikwa idate yale 5 kwathiwa mandibuye nge5 ugqirha ufuna undibona le ulcer ilapha kum ngoba andilali ndikusandhleli oko ndiqaqanjelwa yi-ulcer then ugqirha wanika idate namhlanje oko ndifike apha ngo-6 o'clock ndimke endlini ngo-5 oko ndifole phake sifolile ugqirha ndithe sendixele ndiyibambe lapha ekhamereni into yoba mandimfumfuse ndizawuya kugqirha kodwa ayisisibuya umva asizokuhoya ibinga ndingadubula isikhalo ngoba kaloku ndiva kum ndiyaqaqanjelwa kangoba bendifuna noziyela kugqirha andakwazi ngoba andimfumfuzwanga andenziwanga nto ngenxa yongalali ndisuka kude ndikhwela ngemali ndishiya umntana omncinci even now ndimshiye nomnye umntu uba makamgcine kuba ndizixeba funeke ndizile uzodibana nogqirha ngoba kuze ndincedakale ngoku isichapha bingadingadubula isikhalo mna ngoku kuthiwa kuthi hayi asisebenzi futhi asizazi sawusebenza nini na ngoku asiyazi nathi uba masihleli nangoku asiyaba sihleli until when kuba sidinga mhlawumbe ndingafumana uncedo lento yoba okwepilisi zoba mandilale ke ezawukwazi undinceda ngoba lo nasekhemesti funeka ndiyothenga ekhemesti apha ndizifumana mahala iipilisi indichaphazele kakhulu mna yile nto ke ndisahleli nangoku ndihleli nje uba mhlawumbi kwawuthiwa iza sikuncede ngoba ideyithi yam yeyanamhlanje. Kunzima uba sifumane ii-files akukho mntu okhupha ii-files akukho mntu othini kuyoyikeka nasezithoyilethi akungeneki nasezithoyilethi kuyinto nje endingayaziyo bathi koonesi xa besicacisela abanye baseziholideyini abanye baphiphipi abade banikwe abantu bokuvala izitewu zaba bantu bangekhoyo so ke ngothina sivuka emakhaya sizohlala sizobutha phaa ngo-3 kwathiwa kuvalwe emayezini uyayiva loo nto le namhlanje siphinde savuka kwakhona sifolele uba singene kugqirha xa sathi sikule tyongena kagqirha kwathiwa phunywa phandle ngumuntu wonke bazokwenza itoyitoyi oonesi sisahleli ke bekuthiwa masigoduke sinethemba umhlawumbi kungakho abanenceba bathi makhe siningenise oku kwakugqirha sihleli ke kwakunzima ugoduka uqaqanjela buze endaweni yonyanga uyabona sihleli ke bekuthiwa kodwa masigoduke xa sincekelele sinethemba loba mhlawumbi kungaphinda kuvulwe uyayibona laa nto hayi sichaphazeleke kabuhlungu Okay, bambelela ke nto. Babela kule nto babela. Engiza sipho. Kini yeliza ngemileni. Ana safe. Yeah. So ikhe unosebenza ne-ambulance kaloku zibasa phaya abantu azibazisa noba sebeyazi uba kuyatoyitoya sizabasa phaa ne-ambulance zobazisa abasabona bengena apha ngaphakathi emotweni basuka apha ngaphakathi basuka kwikliniki yasemNotshe bethunyelwe apha eNontyatyambo ekliniki ngenxa yoba umakhulu ebonakala ebambekile efumaneke kakhulu liphika okhangeleka njengomntu obefanele bana ufumana uncedo lokuqala le-oxygen but ngoku bafika kungasetyenzwa bayahamba ke ngoku babheka eSiciliya Makhiwane kwaye ke kunyanzeleke ukuba mabaqeshe imoto phofu bebeze ngenye imoto kodwa ke ngenxa yemeko kuyanyanzeleka bathathe imoto ekhawulezileyo ezababalekisela isibhedlele. Okay, apha phambi kwethu ke sino Mr. Aloni oswako from EFF. With ezi strikes enzekayo Mr. Aloni apha ngaphakathi ungaka usicacisele ngokwazi kwakho ba bathi si strike esinjani apha ngaphakathi. Enkosi msasazi ndiphuma apha ngaphakathi apha eNontyatyambo izalwa into basifumene ii-calls from i-patients apha ngaphakathi zisithi azifumani ncedo. Immediately ke siye saleqa msasazi xa sifika apha kuqhuba istrike samanesi kustrika wonke umntu kustrika i-clerk i-data capturers i-cleaners i-porters including amanesi. Strike is the results of la match ye-ComServe le ibiqhubeke eBhisho apho kudilizwe abasebenzi aba plus minus 5,000 to 10,000 ebebezi contract workers pha. Sabe sasiyixelela i-department into yoba le nto izawuba nee-consequences.
Now into eyenzekayo ngoku after receive this call from i-patients siye saleqa apha msasazi siyi-EFF sizosabela uba kwenzeka ntoni. Sifumene from abasebenzi safumana na from i-management. Njengoba ndithetha nawe nje ndiphuma kwi-meeting ne-management apho ndidibene no-Mr. Lusasa, who is the district director or district manager, and also Mr. Mangola, who is the director yalapha kwa-Department of Health. I-problem elapha msasazi is that ii-services aziqhubekeki. There is a shortage of data capturers njengoba bendisitsho. There is a shortage of staff, data capturers, porters, cleaners, and so on. Now, that is the reason why ke ngoku ku end up kukho strike, because amanesi azibona esenza imisebenzi engayenziyo, azibona cleaner. Umzekelo, there is another room ebendilinde ngakuyo apho kukhutshwa abantu amazinyo. Kuthiwa la mazinyo abantu akhutshwa apha ebepha even a day before yesterday. Akho bantu bocleaner, kumdaka nangaphakathi akho bantu bocleaner, even uclean yard. Ii-cleaners zalapha ziyi-3. Sine-cardinal pillar ekuthiwa ngu-cardinal pillar number 4 apha kwi-EFF othetha ngento ye-healthcare apho singakhompromayiziyo ngayo. This cardinal pillar cardinal pillar number 4 is coming from i-constitution ye-constitution yalapha eSouth Africa, that is i-Bill of Rights, which is chapter 26 we-Bill of Rights. Apho uthetha ngento ye-healthcare, into yoba i-basic services must be given to communities and so on. As a compromise, it is a non-negotiable cardinal pillar here. Yiyo ke ngolweni iqhubeka, the patients are not getting the service. Ooklark ba-end apha besezithwini bebezibona bejongene neethu ezingapha, because we will find that uklark okhoyo uyi-1. They ended up ngoku kuthathwa amanesi esenza imisebenzi engenayo. We had a very hot discussions apho we gave them 30 days to say these matters must be resolved, because we questioned them sifuna uqonda into yoba then what is your contingency plan now that the situation ilolu hlobo. We understand. So bayichazile into yoba bazawuzama ukhupha ii-vacancies baphushe and so on, but bathi i-department ayinamali. That is not our fault, because le nto ithreatenisha ilife yabantu, which is the one ku-chapter 2 we-constitution, that is section 11 luthetha nge-life yoba umntu onelungelo lento yoba makaphile emhlabeni ubomi oburayithi. So that right is threatened now kulena i-situation. Again kuthreatenishwa section 23 again lowe labor relations luthetha ngento zabasebenzi apha. So abasebenzi will end up besebenza i-long hours besithini because of the situation yalapha. Esasibaxelela into yoba if you say you are terminating these contracts as ComServe workers, then what is going to happen? How are you going to fix the problems? Abe Department of Health ebe problems already. So we agreed into yoba sicela isibhedlele, that is in Nontyatyambo, this healthcare center, ifane nezinye healthcare center, because ezinye healthcare center, for example the one in Duncan village, is better than this one. I-conditions ezilapha ngaphakathi msasazi zimbi kakhulu. As a result, I'm going to report back to the province, then we can see what else can we do to push i-department ibuyisele i-conditions zalapha sibe semgaqweni. Eli xesha kusavaliwe because besilapha kusasa sibona amaxhekwazi anyukelwe ngamaphika ekhwela ijikiswa ngabangonesi apha. But at the same time andifuna uxoka ndithi onesi bayenzile indima yabo kwabo ba serious bebazamela ipilisi bebabela ipilisi yana siyena sesibeka down the strike. But izo ndibawela uphinde ucacise le into yocontinuisha i-continuity yalapha uthi make sure by services yenzeka nithini misenjani nolala. Enkosi msasazi, into eyenzeka immediately ndifika, I just got an information that they bavalelene e-boardroom ne-shop stewards. I said the district manager must come and address me. Izile yaphuma yazothetha nam. I told him that it's not our fault that kwenzeka le mess yabo. Into thina esiyifunayo makuserviswe abantu. That is why ubone amanye amanesi ayifilishileyo lento ahamba ayongena. Njengoba ndithetha nawe at least ikhona ngoku into eqhubekayo. I said services must continue. It's not our fault that kwenzeka yonke lento. We are coming again tomorrow to monitor into yoba izinto zihamba njani na, asizuyiyeka. We'll keep on sisiza apha up until ezinto sizidemandileyo apha ngaphakathi zide zibe ziyenzeka.
I think on the 2 weeks ago, ubusebhisho uyolwela as ComServe, and on that kula discussion bunayo with aba bantu bebethunyelwe ngu-Department of Health, nani nixelile uba when xa ku-terminate eza contract end of the month le iphelileyo kuzokwenzeka into lolu hlobo. Bathini ke ngoku xa ubacacisela ngaleyo into uba nani ithethile le nto and yayithethwe kwangomanesi uba la manesi akhoyo asoza akwazi ukhowupha, akasoza akwazi umelana nomsebenzi lo lapha. Bathini xa nibaxelele because nani baxelele before yenzeke le nto le. Enkosi msasazi, inye msasazi into abayithetha bathi i-situation edibene ne-employment nentoni ingapha kwamandla wabo. Nalapho we told them that is not our fault, bona mabenze umsebenzi wabo, because msasazi njengoba besipha 2 weeks ago, even i-contracts of employment, even the contracts of employment ezi zaphaya, they are not valid. As our contract workers were not even supposed to be terminated because as a pass it testing the section 198B where Labor Relations Act. So that's what we also told them. We told them that le nto into esasiyixelele nto ba izawuhambe ihambe iphume ngolu hlobo yile ngoku results zayo yile ke msasazi sithi it's not our fault, thina sicela abantu ba service.